Txoj hmab no no mas nws yog hmab txiv ntsia nruas. Cov phooj ywg sawv daws leej twg xav pom hmab txiv ntsia nruas, txiv ntsia nruas nws yog ib yam tshuaj zoo ntau yam mob. Yog koj rhaub dej haus xwb ces txiv ntsia nruas yeej qab dej thiab zoo tshaj txhua yam. Koj tsev neeg yog koj muaj txiv ntsia nruas nyob hauv tsev lawm, koj tsis muaj mob, mob raum los koj yeej tsis mob na, muaj mob qaub thuas los koj yeej tsis raug na. Txiv ntsia nruas zoo rau cov neeg laus uas tes taw tsis tshua muaj zog, zoo rau cov neeg laus mob raum, zoo cov neeg laus mob ib ce, zoo rau poj niam nyob nruab hlis, nyob hauv hli, rhaub dej da, rhaub dej haus, nyob hauv hli, zoo heev na cov phooj ywg. Cov txiv ntsia nruas no tej laus ib txwm yeej hais, lawv hais tias tshuaj kaum ob lag nyiaj, tab sis suav ntau tsis muaj tib neeg paub, neeg paub tsawg tsawg thiab tsis tshua muaj na. Nyob peb teb chaws thiaj muaj. Kuv mus txiav zaum no txoj no txhais tau tias yog txoj loj kawg nkaus li lawm. Nyob ntawm nws cov cag mas haj yam muaj xab pha khum zoo tshaj plaws li cov kav no, nws tsw qab heev li. Thaum nws txi nws lub txiv, nws loj npaum ib yam lub txiv puv luj kiag, lub txiv ces zoo li txiv puv luj kiag, ces cov noob hauv zoo nkaus tus qws nruas, dhais ib ntsia li tus qws nruas, nyob rau cov qhov muag zoo li cov txiv puv luj ntawd. Mas txheej thaum ub ntuj ua tsov teb ua rog, tej laus tsis muaj mov noj, mas tsob txiv ntsia nruas twg yog txi ces lawv yeej mus khaws coj los noj, tag mov yeej tau ib yam na.